Organizasaun Intergovernamentál G7+, hili Prezidente Repúblika José Ramos Horta nu'udar enviadu espesiál hodi halo mediasaun ba konflitu, no desizaun ne'e Prezidente Repúblika konkorda, maibé sei komunika ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Iha enkontru G7+ ba dala neen, Organizasaun Intergovernamentál G7+, hili ona Prezidente Timor-Leste, José Ramos Horta, nu'udar enviadu espesiál hodi hala'o mediasaun ba konflitu sira iha mundu tomak. Desizaun ne'e mosu durante enkontru ministeriál ba dala neen grupu G7+ nian iha Dili, Timor-Leste, ne'ebé nasaun membru sira konkorda hodi husu formalmente ba Sekretáriu-Jerál ONU, António Guterres, atu konsidera Ramos Horta ba knaar diplomátika krusiál ne'e. Bainhira simu responsabilidade, Prezidente Ramos Horta afirma katak nia aseita responsabilidade ne'e, sei ko'alia ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, depois ho Sekretáriu-Jerál ONU iha tempu badak, atu nune'e ninia mandatu nu'udar enviadu espesiál G7+ bele iha baze mínimu ba susesu. Prezidente subliña katak nia presiza servisu maka'as ho Sekretáriu-Jerál ONU, Uniaun Europeia, ho líder sira Uniaun Áfrika nian. Enkontru ne'ebé konsidera ho G7+ nian iha aniversáriu ba dala 15, rezultadu mós iha mudansa sira iha lideransa ho Ministru Negósiu Estranjeiru Salomão nian, Peter Chanel, eleitu nu'udar Prezidente G7+, hetan apoiu husi omólogu sira husi Repúblika Demokrátika Kongo no Libéria nu'udar vise-prezidente sira. Asembleia aprova mós dokumentasaun importante sira kona-ba rekonsiliasaun, jestaun rekursu naturál sira, no jestaun finansas públika nian, no hametin kooperasaun entre nasaun membru 20. Emerenciana Pinto, STL News.